Nyob zoo rau peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Kuv Miv Noom Channel zoo siab yuav los piav ib zaj neej neeg los ntawm ib tug niam laus uas nws lub neej nws tau ntsib los rau peb sawv daws tau mloog. Cov me viv ncaus es, kuv thiab kuv tus txiv wb sib yuav los tau 10 lub xyoos. Wb muaj plaub tus me nyuam, mas kuv tus txiv mas yog ib tug neeg nyiam kwv nyiam tij. Tej kwv tej tij yog lawv ntsib teeb meem, yog lawv tuaj thov txog lawm, ces kuv tus txiv yeej mus pab. Mas kuv tus txiv yog ib tug neeg siab loj siab dav. Txawm tej kwv tej tij coj nws mus lawm tsheej ob peb hnub los kuv kuj tsis cem tsis hais nws li thiab. Kuv yeej ua ib tug niam tsev tab cuab vij zeej tu lub vaj lub tsev nyob tos kuv tus txiv. Mas lub sij hawm ntawd wb cov me nyuam los kuj tseem me me thiab. Mas kuv tus txiv wb kuj ua tau ib daim teb nplej, kuj nyob tsis deb ntawm peb lub zos no thiab. Lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm uas nplej tab tom ua plab zom zaws. Ces muaj ib tag kis kuv tus txiv yuav mus saib nplej nram teb. Ces kuv tus txiv txawm mus, ces nws nqa ib tsab me nyuam tsiam thiab. Txoj kev uas yuav mus rau nram peb daim teb nplej nrad mas muaj ib lub me nyuam roob. Kuv tus txiv mus yuav luag dhau lub roob toj ntxas ntawd ces nws txawm pom ib tug loj dawb paug luag ntxhi thaiv kiag kuv tus txiv hauv ntej nyob puag tod luag ntxhi tuaj rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv txawm poob siab nthav, xav kiag hauv siab hais tias, Ua, ua cas kuv twb tuaj ua ntej, cas kuv twb tuaj ntxov ua luaj, ua cas tseem muaj tus tuaj ua ntej kuv lawm thiab os? Ces nws poob siab nthav, nws xav hais tias yuav rov qab los tsev los ntshe yuav tsis zoo, ces nws thiaj li mus kiag ntawm niag dab tuag ntawd ib sab mus lawm mus rau nram teb. Ces nws kuj mus li ib tav su ntawd ces nws mam rov qab los tsev. Mas thaum nws los txog tsev nws kuj tsis los qhia rau kuv thiab. Ces tau li ob peb hnub tom qab ntawd ces wb los kuj mus ua teb mus nthua teb nplej tej. Ces kuv tus txiv mas thaum nws nrog kuv lawm no mas nws tsis hnov hais tias muaj dab tsi caum nws. Tab sis thaum nws mus ib leeg, ces nws yeej hnov tau hais tias muaj ib tug, nws yeej pom zoo nkaus zim zuag tab sis mas yeej caum rawv kuv tus txiv xwb. Mas muaj ib hmos peb cov niam tub mus pw nram teb nthua nplej, ces muaj ib lub suab los hu kuv tus txiv, mas kuv tus txiv lub npe hu ua Kos. Ces nws txawm hu kuv tus txiv hais tias, Kos, Kos. Kuv tus txiv teb hais tias, Dab tsi os? Ces kuv txawm hais tias, Koj txiv, koj teb leej twg na? No ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, Koj niam, twb yog muaj ib tug hu kuv es kuv thiaj li teb os. Kuv tias, Koj txiv, kuv twb tsis hnov ne, ua cas koj txawm sim teb na? Es yog leej twg tiag na? Kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias, Xyov li tiag koj niam, kuv cia li teb tau li lawm es xyov nws yog leej twg. Ces thaum ntawd mas twb yog lub sij hawm uas yav kaj ntug li ntawm 3 moos yuav kaj ntug ntawd lawm. Mas peb lub nyuam tsev teb los kuj xov txiag ntoo thiab xwb, ces kuv tus txiv wb kuj sawv los xauj xauj los kuj tsis pom leej twg. Mas yeej ua rau kuv ib ce xob vog thiab ua rau kuv tsis tau luag li. Ces peb thiaj li sawv ntxov ntxov los muab qhov niag nplej ntawd khees tag, ces peb thiaj li los tsev. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv tus txiv tsis tau zoo nyob li lawm lauj. Mas txhua txhua hmo pw mas kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias, Koj niam, koj puas pom tus dub dub nyob ntawm daim ntaub ntawd? Ces hauv wb txaj mas wb yeej thaiv ib daim nyuag ntaub na yom. Ces kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias, koj niam, koj puas pom na, nws luag luag rau kuv lawm os no. Kuv piav li no mas ua rau kuv tsis tau luag li lawm. Kuv saib kuv tus txiv mas daj daj ntseg, ho tej ntsiab muag los daj lim lig, tsis tuaj ib lub zog li. Ces kuv thiaj li mus hais rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Thaum ntawd mas wb kuj nyob wb lawm, ces wb los kuj los nyob ib nyuag qho thiab. Ces kuv thiaj li hu xov tooj rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Ces lawv cov kwv tij kuj tuaj thiab, ces peb thiaj li ua neeb ua yaig saib thiab kuj khi tes muab nws tis dua npe tshiab. Peb nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig rau kuv tus txiv ces nws kuj zoo li lawm, yeej tsis pom dab tsi li lawm. Ces kuv tus txiv nws kuj zoo. Los txog xyoo 2007 2008 ntawd, ces ua pob kws los kuj tau tau nqi kawg li, ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias kom peb mus ua ib daim teb pob kws es thiaj li tau coj los pub qaib pub npua thiab coj mus muag thiab. Ces kuv thiaj li hais tias, ua li mas koj txiv, wb cov me nyuam los kuj loj tag lawm, ces mus ua teb pob kws es seb thiaj li tau phav puav coj los yuav ob peb tug nyuj rau wb yug no. Ces peb npaj peb thiaj li mus luaj daim teb pob kws. Daim teb pob kws ntawd mas kuj nyob ib nyuag qhov thiab. Txoj kev mus no ces mus li ntawm 15 nas this los yog 20 nas this ntawd, ces mam li mus txog tim daim teb. Thaum peb mus txog ces peb kuj mus luaj, luaj ib hnub nkaus ces mam li tag. Peb cov niam tub mam li los tsev ces twb yog lub sij hawm uas 5 moos 6 moos ntawd lawm. Ces peb cov txiv tub txawm los txog tom ib lub me nyuam kwj ha me me, ces kuv tus txiv txawm los npleem taw rau tod. Tab sis peb ho tsis xav txog dab tsi li, ces peb txawm cia li los tsev. Los txog tsev ces ua mov noj tag, da dej tag ces sab sab ces peb txawm mus pw lawm. Pw yav lig tsawv ntawd ces kuv tus txiv txawm ua ib zaj yog toog hais tias muaj ib tug los hais rau nws hais tias, cas koj nim ploj ntev no yom, kuv nrhiav tsis tau koj li. Zaum no kuv nrhiav tau koj lawm, kuv yuav tsis tso koj lawm nawb. Mas tus los hais rau nws ntawd mas yog ib yawg loj tsawv tab sis mas ho pom tsis tseeb li. Lub sij hawm ntawd los kuv tus txiv kuj xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces peb tej teb pob kws los peb kuj muab hlawv tag, muab cog tag, pob kws twb tuaj txij li pob caug lawm. Ces tag kis ntawd kuv tus txiv txawm mus tim teb pob kws. Ces nws txawm mus saib pob kws puag tim teb. Thaum nws mus txog tid ces twb yog yav li tav su ntawd lawm. Ntawm wb daim teb pob kws mas muaj ib lub pob zeb, ces lub pob zeb ntawd mas nws nyob ze rau ntawm txoj ncauj ke kws yuav los tsev. Ces kuv tus txiv ncig pob kws tag ces nws txawm los so rau ntawd. Ces nws los so rau ntawd ces txawm tuaj ib nthwv cua, nthwv cua ntawd mas txias zias ces txawm ua rau kuv tus txiv zoo li yuav tsaug zog. Nws txawm hnov tau hais tias nws yuav tsaug zog, ces nws txawm hnov khaub nrov khib khauj ces nws txawm tig hlo mus saib, ua cas tawm plaws tib tug luag ntxhi, hnav cev zam Hmoob, tej qhov ncauj qhov ntswg tej ces ntshav li ntshav, ho tej tes tej taw ces xiav lus twb o o lawm. Ces txawm luag ntxhi ua qhov muag loj qhov muag me rau nws, saib ntsoov rau nws xwb. Ces kuv tus txiv ntshai ib ce txhav tag, tab sis nws ua tiag ua tiag khiav los. Mas kuv tus txiv khiav los mas nws yeej hnov tau hais tias niag dab tuag ntawd yeej caum kuv tus txiv los. Thaum kuv tus txiv los txog tsev ces nws yeej tau ntshai heev ces nws thiaj li tham tej no qhia rau kuv tag. Txij li hnub ntawd los ces kuv tus txiv txawm pom tus dab tuag ntawd nws los. Ntuj teb tag hmo los nws yeej pom tus dab tuag ntawd los pheeb ntawm tej taw txaj, los zaum los saib kuv tus txiv li. Ces txawm ua li no ntu zus los ces kuv tus txiv yeej daj daj ntseg, Ces muaj ib hmos kuv tus txiv wb pw pw, ces kuv tus txiv txawm nrog dab ntub npau suav mus lawm. Thaum peb muab nws coj los ua dab ua qhua los nws yeej tsis lwj, nws yeej luag ntxhi mus tib tug zoo zoo nkauj li ntawd thiab xwb. Txiv tso peb cov niam tub tseg los txog niaj hnub niam no los kuv yeej tseem nco nws li os. Cov me viv ncaus, yog leej twg ho ntsib cov teeb meem zoo li kuv no los nej tsis txhob ua siab hnyav, nej yeej meem kho mus, tsis txhob cia kom nws lig lig lawm. Ces kuv Miv Noom Channel kuj zoo siab los ntsib nej txhua txhua tus li no xwb. Zoo siab tus niam laus koj tseem pub koj zaj neej neeg rau kuv los hais thiab. Txawm tej qho kuv hais tsis txog los koj niam laus koj ho zam lub txim, ho tej qho ho muab hais tshaj lawm los thov koj zam lub txim pub rau kuv Miv Noom Channel thiab. Ua tsaug nej txhua tus los mloog. Thov nej ho pab mus caum kuv tshooj YouTube, tshooj channel ntawm no thiab es ua nej tsaug ntau ntau.